Mabuybuyayo, ah. Alis tayo, Apo, no aniaman, pakdar lang, Apo, no aniaman iti mailaon wenno mailawat ni Auntie Suleng wenno ni Auntie Gal nga ingin nga madi. Madi para kadakayo, wenno masakit dayta riknayo, kadakamin, Apo, ipapawan amin iti dumawat iti dispensar. Daytoy, Apo, ti awaganda nga mangngagas iti natnatayan. Ta isuda, Apo, iti mangbawbawas, mangkiskissay iti ladingit iti pamilia nga Sitnan, ken dagsen iti rikriknaenda. Iparangko kadakayo, Apo, iti maysa nga mangngagas nga gapu iti tippaar iti amianan. Pasabalentayo man, Apo, ti nabalang a palakpak ni Auntie nga Suleng. Ayan, naimbag ken nagasat nga rabii ti amin, Apo, nga awan labasna ti innami pakiladingit, Apo, ti Astrea family, ken dakami, Apo, ti Daos Band nga naggapu pay, Apo, iti Urdaneta City, Pangasinan. Ayan, kas kuna, Apo, ni Pong Chow, dakami, Apo, ti mangngagas ti natnatayan, ta dakami, Apo, ti mangkiskissay ti bassit nga ladingit iti pamilia a Sitnan. So nga, haanko mapabayagenan, Apo, ta no maka-perform kami. Ayan. Mabuybuyadakami, Apo, ti YouTube wenno Facebook. Yes. Thank you so much, madam. Salamat po. Ta atoy, Apo, nag-contact kaniami ti Astrea family, mabuybuyadakami, Apo, ti YouTube ken Facebook. Ayan, naggapu pay ti Amerika. Wow, bongga. Naggapu amo ti state. State met ti naggapu. Wow, nia naggapu nga state? State of calamity. Kalamidad. Kasama Yolanda naman. Pagtaktakiak, Pong Chow. Oh, nia? Tatay dua nga dancer agsalsala, adda ti kahalos matayan. Wen, agang-angsab ngarud. Agang-angsab ti lakayan. Best friend ko na ita. Kunkunam, madanagan kami, tattay, uncle. Ammo-ammo no nia aramidem, maminduam nga ikasdiay, dasakam. Saka aginat-inat nga kasdiay. Kunami, nagbugsokkan. Agpapasikil. Agpapasikil kan samot ta. No makitam datoy, sigurado datoy kaduak, lallaloka nga ma-high blood. Wow. Wow, datoy. Sabaw, sabaw. Sabaw datoy. Kasta di sindami datoy nga pinapaitan. Adi tattay, dagiti dancer, atiwen na kinasiksi dagiti. Awan. Inugesna laeng. Kinapintas dagiti dancer, napimpintas datoy. Di napudaw di dancer, napudpudaw datoy. Idi. Ayan, iparangkon kadakayo, Apo, datoy kaduak met lang, Apo. Nga adda iti mangngagas, adda met ti manggagamod. Tiragamod. Ayan, iparangkon kadakayo, Apo, ti nabangsit. Nabangsit pa. Naganglit. Naganglit pa. Baktit. Adda magbaktit. Oh, iparangkon, Apo, kadakayo ni Iye! Palakpakan tayo man, Apo. I-check mo, baka nakaligsay ta ukelmo. Nagrigat agpantalon ti bakla, ta maligsay ta ukelmo, ta kababae. Ay, matay, babawi. Ha? Ania, agbabawi ka, ha? Ania, kaya mo, walay. Na, amo kursunada, beauty na. Animalistic beauty datoy. Kaya mo, kaya mo. Damdama, makauray ka. Isalam. Kayam pay, makasalsalsala kayo, aya. Kayam pay, kasdiay. Nalaing na to, eh. Nia kaya mo? Kaya, kayam. Sige, damdama, uray ka lang. Agsao ka nga ito, Ninyay. Kasano nga agsao nga ito, sika met ti bakat adu nga tumalukto. Handa ka mangngeg, aguray ka. Aglao ka kami! Ah! Hoy! Apay nga nagbugbugkaw ka dita? Aglao ka, kulang di aglao. Apay nga agsao ka dita, Mike? Dita, tano mag- Apay, ano datoy? Pagsawam. Ay! Pwede kaya nga pagsawam? Oh, pagsawam ko lang tano nagsawam ti dakes, ta dinanogna. Awan met imana. Agsao ka dita. Ito sumimbagam, pagsawam ko lang. Agsao ka dita. Ay, nga, ti baga dita, oy. Amin nga ibagam dita. Ay. Rummuar dita. Ay, datoy balay ti gurabis. Ania balay ti gurabis data? Ay, nga datoy kwadrado, adda pay tungkalna, rapang-rapangan pay, tada, oh, na. Ignorante, speaker ata. Ay, ni Harry Roque. Na? House speaker ni Harry Roque. Apay nga tayawan Aw-awatmo datoy, tapos itudo-tudom data speaker nga makunkuna. Amin nga ibagam ditoy mic. Aw. Rummuar dita speaker. Aw, haan la nga siak ti loko-lokon, Suleng, pati dagitoy taga-toy paniki, loko-lokoan. Kalulukoan, padasem, ibagam. Oh, amin nga ibaga ditoy, rummuar idiay. Wow! Oh, sige, padasem. Lechon manok. Nia kukuam dita? Ur-uray di lechon manok, tungang. Nakaruaren. Awan pay, no ultimo sus, diak pay nakita nga nagaruyo. Ay, ignorante, nakaruaren. Awan pay, kunam lang, ta no makaunaka. Ulitem. Lechon manok. O, di rimmuaren. Awan pay, awan pay nakita nga nabagtuaw. Tungang, rummuaren. Nangngegkon. Nangngegmo laeng ngem awan met ti rimmuar. Literal ka met nga ibagbagam ata kuna, kayatko sawen. Amin nga ibagam ditoy, mangngeg dita. O, isu a ti ibagam, mangngeg kunam a rimmuar kunam met, ta no timmawat ti balitok, maitedna ngarud. Haan, literal met ta dawdawatem. Nagalas met ti panangiparangmo kaniak. Oy, damdamok ti umay agpabuya ditoy nga mapanak imbabaen. Oy, haan ka nga imbabaen. Ay, Suleng, binasto-bastosnak ti nagadu nga tao. Apay ta binastoska? Apay nga ita kang anglit kunam. Oh, adda nga talaga anglitmo. Oh, ala, bali ta anglitko toy lakan ni Gid, di kannawan awan. Yun lang. Agbagtit kunkunam pay. Certified nga bagtit ka. Ala, bali ti bagtitko, agim-imbagen, sika mangrugrugi ka pay lang. Tapos, kasing kada pudpudaw ngem dagiti dancer, kunkunam. Wow, wow. Ay, napudpudaw ngem dagita dancer idi. Ania ngarud napasamak dita kudilmo? Napan ala nagpidot ti leddeg, nautotanak ti kimat. Napinpintasak ngem dagita dancer idi. Data nga pintas ti dancer. Wen, dagita awan ay pagat-pagatko ti pintasda dagita. Ania ngarud nangyari ta rupam? Nausulak gamot. Ayan lang. Inapalanda. Kasing siksik idi di maysa nga dancer. Kasdiay ti bagim idi? Wen, 36, 24, 36. Kasdiay ti vital statistic mo? Wen, dati ti vital statistic ko, Suleng. 36, 24, 36. Mamati ka, Uncle, nga dakkel susona. Awan. Aguray ka ta kautang. Tan-awam. Ipatan-awmo. An-anuan ka no awan kargana datoy susok, Uncle. Parusokan rupana. Idumudum ka ditoy, paturayko di maangsangka. Kitaenna mo. Awan, awan. Awan! Igganam. Igganam kano. Igganam ta no mamati ka. Igganam. Haan, managpadiguak. Ala, igganam, Uncle. Igganam ta no mamati ka. Awan, awan, awan. Ipakini na. Awan. Tartarusam ka lattan ako, nakanti parra, kagaraw. Arap ko. Ay, isuna kano, adi lakay nga. Sika met ti tuman-aw. Sumuno. Ay, nangangani la garud, di ka makaguyod ti ulesen. Ikari mo pay la makakita mo ti kabuntonan. Ne, aguray ka. Nagimar mo datoy lakayen, Suleng. Apay a? Tallo pangalna. Ay, inged, dudua pangal ti tao. Oo, tallo pangalna. Kasano nga tallo pangalna? Ne, kita, pangal one, pangal two, pangal buon. Ay, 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 Uncle, haanka bumabatog dita. Ma-X-ray ata ulom. Makita dagiti piyak. Nagimar pay ta ngipenna, nay. Mayka ditoy garud, mayka. Ata, nagimar pay data ngipenna, sumursurot ti protocol, Suleng. Wow. Apay ata naka sumursurot ti protocol? Ata social distancing na. Inganakan niya, Uncle. Na? Punseng. Punsito. Dapat tinagan mo Punsiwan. Maymaysam. Maymaysam. Adda trabaho, Uncle Punsito. Ano na, nakapangal ako ng Nakapangal na, ano? Nakapangal ako ng ngipen ko na. Mangmangan ti ngipen. Aguray ka, Uncle, ayusan. Nagpila talaga kami ti baka. Ilocano, Ilocano. Wow, sosyal ti lakay. Apay a? Gray ti matana. Nga nagimar nga sukal, suliken na ito. Ay, inganakan niya? Punsito. Punsito. Mano tawenyo? 77. 77. Retired na sika. Apay, awan ti trabahoyo kunayo? Adda trabaho, ini, kwan, adi airport ko. Agtsismis tayo na latan. Adda lumaing nga kanakan. Oh. Ati pagpada nga lalote na. Oh. Tapos na si tsismis. Nga pay. Tapos? Adda pay asawam, Punsito. Oh. Ayos lang nga dyan. Awan mo natarusa. Garaw. Nagatidtog data panangistorya. Awan mo natarusa. Kasano no agistorya mo, Suleng, agsuwaw. Agsuwaw. Agsuwaw mo, awan mo pangisalatanna nga ngipenna. Uncle Punsito. Napigsa ka pay, awan pay warere na, ah. Ano na lang ang masabi? Nia aya ti kulkulit tingtingem dita? Ate, siya kami ko rin. Agsasao, kay sabsabay na mo, tagkukutengteng. Nagimar mo ti gitara na sika. Ilan ang mahal mo sa patubong? Agpapatubong. Agpapatubong ipan na. Punsito, kailangan na kano ti pustiso ni Punsito. Ay, kaya mo ti pustiso. Uy, nagpalengke no bigat. Ay, ha. Nakita mo, taguraga baka, talaang ti ngipon na, isukak ko ta ngipon mo. Kaya mo ti pustiso. Ayaw ko patubo. Ayaw mo nang magpatubo ng ngipon mo. Kahit 100,000 ko patubo. Okay lang yan, ganyan talaga, ganyan ka na lang, bagay mo naman. Uy, nag-iba ka rin. At ang trabahong Punsito. Makagdumdumok, tatidtog basay. Malasok ta barukong mo, Punsito. Huwag muna yung pagdumdumok. Mataningan ta biag mo. Ay, pensyonado na daw siya. Ay, ano pensyon mo? Ay, pinapadalan ka. At asawa mo man? Wala. Oh! Ay, balo! Ama, balo. Balo ka? Single born. Single. All the way, kano? Ay, single ka talaga. Wow. Kaya nang asawan, virgin ka pay. Ay, oo, kano, virgin pay. So, no siya, dato, ito namin kanya pensyon na ikidumak. Pugiitang ka. Anto pa naman iguyod ti ulos na ako naman. Pugiitang pa ilaan mo. Tatay, nakita da kang Uncle Ponsito. Wow. Nagimar ti dilpak ka nga dilpak, data bibig mo, kasla ka ta uttog nga banyas. Tatay, makakikita ka ti lupaw. Wow. Kumarit pay mula ng Uncle Ponsito. Asa ni tsura na, tatay? Ay. Maligaya ka. Oo, sige, sasayaw tayong tatlo ngayon. Wen. Kaya mo pang sumayaw? Nga, magamin dating guygoyot mi Suleng. Kasla magamin na tayo pagmulaga ka ukan. Ipaikot na daw niya. Sige, huwag na tayo magchismis. Oh, adaramidan tayo dito yung tagta. Kaya, Mau. Ayaw ko yung paganon. Ayaw niya nung paganon. O, di pakasjay. Paganon tayo. Ay, kaya na siya. Oh. Ay, na, napabawin mo na sa akin. Hindi, para, paikis-ikis. Nakita mo, sinagkawil ta sa akin, hindi mo lang mo, si ka natulay. Ako rin ang kailangan kong sitaw. At dapat quiz na ataw, siyempre, agsala tayo. Ngem, agay-ayon tayo. Na, ito siguro tinawan nga obispo. Nagpupo nga obispo. Taligi kayo. Ay, sus, medyo malilis mo dati buoken. Itwa! Hoy, ingay, guri ka. Amaya. Guri ka. Kita na din, ha. Tagasan ta to'y lakay, ammon, ammon tayo ti sakit na. Nay, guri ka. Ay, Jenny, tutok, tutok di silaw. Oh, gusto di ko nagsulay. Ay, balot sa puti na daw. Haan! Piya. Pinoy! Sa uutso. Makasira. Maramidan ka mga extra. Nakita man, nakita mi nun niya ti sakit mo, Uncle Ponsito. Kaya mo mamuan ti sakit mo? At nagamot mo. Nagamot mo. Nagamutang ka. Narina mo. Kinulam ka, kinulam ka. Oo. La, tugawon, pagtugawon. Limmalakyan mo datoy nga marites. Ay, umupo ka, umupo ka. Ali, oo. Tumugaw ka, agasan ka namin. Oo. Maagasan da ta panagtilmon mo, kas kada panagkua mo. Agor kay katuman pa datoy ampas, Suleng. Ang ampas dati, Ay, kung ano ampas, siding mo gayam. Oh, sige. Pikit ka, pikit, pikit. Nay, pikit! Oh. Ay, naponsitaw! Ay, nagungar. Nagimar ko na lang, ah. Ammom dati arawana, dati, wa, dati goldfish, di tulad aquarium. Alay. Nasayaat pay ket ti goldfish, alay. Iya man, ay, janitor fish. Makapakigto na. Alay, kidum na uto sika. Kaysa brought to you by YBA Funeral Homes. Kanda kami man ti puraw nga lumot, apo, na nga. Tano di nga agnganga. Nariga mo no tan-awan nyo, apo, ko nanganga, makaregreg. Sige. Dapat agpapaalaw kayo. Nagimar mo dagiti bibig ng Uncle Ponsito ni kasla kimmol ti manok. Tulog na, Ponsito. Apo, minatayan, dumawa ta man ti soft drinks. Kaya, Lukat a dyan ti ngipon nalipok, kunana nagimar, nagimar nga aramiden nga opener. Ay, apingit ka lang, Ponsito. Uncle Ponso, agasandaka, ah. Ponsito. Ay, Ponsito. Ikkatenmi data gamutmo, ah. Uncle Ponsito! Natay sabot ka. May agang-anges ka pay. Agasandaka pay lang. Oh, nagkuti, nagkuti. Amoy tulok. May na, apo, sabagay, awan mabalo makitay. Aguray ka, Suleng. Apay, ah? Naglani met ta mugingna. Waray ka, dan sama aplakna. Agasandaka, Uncle Ponsito. Kasta laeng nga mo unay dumdumog ta mausok ta barukongmo. Ag-suicide ka. Ania ti naganmo? Ania ti naganmo? Ponsito. Ammoyo no sinno manggagamut dayanyo, Ponsito ti naganna. Wow, Manny Villera, orange na orange. Ania ti inkargam? Ania ti inkargam? Ania ti inkargam? Wala tayo sabot ken animal ka. Ipangmo. Ania inkargam? Yung pulso ko, wala na. Kaya nagtalaw a siguro ta pulso. Ay, guri ka, agasandaka. Ania ti inkargam? Ania ti inkargam? Eric, ano, Eric? Nagrigat mga tarusan datoy nga lakayan. Aguray ka, Ponsito. Natangay! Ay, buto met. Wala na rin ang diyan. Amo, abegkelan! Patayekon sangay. Ayos ka lang. Ni, naliten met dagiti kulapna. Aguray ka, urayen pay nga ipupunta datoy natay. Ni, abi, ay, ayos ka lang. Isunsa, datoy nangamudan, isunsa met ti manggagamut, datoy agur-orasyon, kungkulana met, eh. Ay, napangasim, Ponsito. Naturog siya. Bumulog kami man, Apo, ti kamen ken pungan. Nagadu pay guyod ta, atoy. Sukatan ta man, Suleng. Dumawat ka diay, bago ta sukatan ka. Bumulog kami man ti maysa nga baro, Apo. Sukatanmi ni Ponsito, ta kasla met ta pagmulaga nga uken. Nga ngani di maagkutay. Oy, makadudunsang. Makasususuka. Sangit ti anakmo. Ni, partakan. Diak kaya, baka maisala diay ti mungayko diay ngipenna. Di maron niya. Ikaw, Tattakayo lang, Apo, nakapuot ti aswang ti pangilna, datoy tengnga. Ay, tumawag kayo barangay na. Bumulod ka ti kua, ti sabali nga partner. Bumulod ta ti sabali nga partner ta lattan. Wan ka. Dito, eh. Adi na, nakapuraw. Ket nagaduda mga nakapuraw. Pili ka na. Ay, datoy, sika lattan, uncle. Total, uncle ka lang nga kayo, man, ken Uncle Ponsito. Awan mo may kuyod ko, Suleng. Ay, nantoy na, uncle. Mabalin nga sika kansulam, iti nga, uncle. Aguray ka, kasla isunsa mo ti kapitan ditoy. Amak ko si, ay, datoy lattan, eh, nakakulay orange, ayan. Wow, data. Takder! Ayan. Okay na tayo. Ada nakaturog. Puaw! Puaw! Ay na! Magkatong dagiti karkaruba, Ponsito! Oh, nagmulaga! Uncle Ponsito, idiay ka pay lang ta, isuna pay lang. Ania naganmo, Uncle? Ha? Ania naganmo? Ani ko, Adriano. Adriano. Diak pay isu nga naganmo, Adriano nga talaga. Mawalan ng blessing. Ano po? Apo. Ay, Apo. Ano itulod mo ni Ponsito? Ponsito, ah! Ponsito, ah! Adriano, eh! Ay, na, gamit-gamit data yung guyod mo, sangsangadangan, taas ka na. Nagtugaw ka. Taka pay la maturog. Oh, ditoy ka pay laeng. Na? Nalamis ti ima. Napayag nga natay ni Ina. Ay, uncle, naimbag nga rabii. Ah, guray ka! Kulatak pala taubo mo. Nagmayat pa ta shirt mo. Orange na orange. Siguro datoy, uri aglimmeng di ka maisan, mabigbig mo. Nagrangrang mo, tatasapin mo. Kursonadak ka na, wen, kursonadak ka, bagi ka. Nag-imar doon. Neng! Neng, madi, ah! Hay! Ang kaglablabaw! Kurso. Nautog mo ta karkarnam. Nyanagan mo talaga. Adriano! Adriano! Mano tawen Adriano? Kwa, 67. 66 agpayso. Uray ka! Napugsuan! Inya met data. Makapuling met dagita shower ti ngiwa mo. Ammok sindam. Ammok sindam, tatay. Inya. Marunggay. Kubulong ti marunggay, di nga ipalka dyan ti marikna. Joke. Nyanagan mo, Tata Adriano. Mano tawen mo? Adriano. 67. 67. Naina, nagsapa ka nga nalungtoten. Adda balak mo 68. Ah? Adda balak mo 68. Ah, di ko, 66. Makadtoy man, makadtoy, Adriano. Toy, toy, toy. Adda balak mo nga 68! Masapul pay ka nga itutok di speaker. Ikatanda pay la tayo, Sen. Sukatan minto damdam. Sukatan minto. Ay, aguray ka. Tambok nga katugaw ka. Basila nga lakay mo, ti suna. Ne, pupunto no bigaten, isarunom met dagita kuko ti saka mo. Las daytan daytat na. Nagimar ka dagiti. Wow, nakaruno ak sabaten nak to, ah. Nagimar ka dagiti kuko ti saka na, ne, kasla kalub ti bisukol. Kaguyaw mo mo. Anang aguy-uyaw, agdildillawa lang. Dildillaw lang. Uncle Ponsito, adda trabaho yo. Ay, Ponsito. Awan ni Ponsit na panannangay. Agkalanglanga kayo magarod. Ponsito, ayan mo. Imbaburdan sa aming diruaran. Awanan na panan pimmusa yan. Ay, oo, sapay lang kumangarot, tagtalnakan, tanakay karya, Ponsito. Uncle Adriano, ania trabaho? Ay, ito, taltalon. Ay, taltalon. Mannalon. Ay, mannalon. Uncle Ponsito. Ay. Ay. Adriano! Uncle Adriano, no aniaman ti bagbagami ditoy ni Ingin, joke, joke mi laeng, ah. Wow. Okay. Amin nga ibagami ta stand-up comedian ti kami. Wow. So, nga amin ibagami, joke mi lang. So, no imbagami nga guwapo ka, joke mi laeng. Aguray ka! Pulpulan tayo pay laeng ata. Wala itakkim ditoy tako pagtasina. Haw! Idiot! Tata. Wow! Alay, aglapos ka! Ay! Matay! Kunam tatay. Di ko kinamatisan. Nalaman market na ipinsanan eh. Uy, sus, nagbisyon. Lakay. Sana all. Ay, inatangan na. Inatangan nga talaga tabagbagi ma. Inatangan na tatay, Adriano. Adriano. Sakto, mannalon ka. Wen. Adda iti pakilala met inyam nga dua nga babbalasang. Wen. Dagiti dancer ni Casey. Adda pa asawam? Ha? Adda asawam? Awam. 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 Dakay pay saw. Adda asawa na datoy, uncle. Ay, baro nga talaga. Baro kayo. Oh, baro. Kasla nagdaan kayo, Mau? Baro na talaga. Baro ngem daanen, agatlakasa ti pay-utna. Hambal! Joke lang, amin. Amin nga bagbagami, joke. Di ka lamang ang friend. Kami da ka, oh. Damdama, di tayo pinakay-ayam. Iyam ammoda diay balasang, ah. Wala, iyam ammoda ka. Iyam ammi ngarud, Apo, ni Letlet. Letlet, Jack. Ay! Ay. Balasang. Ay, balasang. Letlet. Letlet, makadtoy tayo ammoda ka kini Adriano. Wow. Ay, dede, dede, dede. Ang tagtiltilmaw. Ay, ditoy ka, tingngaya. Nagam-ammo kayo kini Adriano. Kumater ka, alang nga kuamot. Makiam-ammo ka. Kan. Ammom tag shake hands. Kasdiay ti shake hands, ah. Pasamano ka. Kasdiay. Ano, data bato-bato pay. Agbigbig ka. Talo. Ni Adrano, Letlet, Letlet, ni Adriano. Hoy, apay ta Letlet ti naganna? Na? Apay ta Letlet? Lettegan. Walo ti lettegna datoy, tapos siam pay al-alunitna. Isu nga ni Letlet, Adriano, oh, shake hands. Shake hands kayo, ah. Nagtangkeng kano met ta imam. Nagtangkeng kano ta imam, sikan sa binalsamoda. Alay, Letlet, anak isuna iti Mannalong. Mannalong. Wow. Isuna met, anak ti hasindero. Wow. Naglawa ti dagada. 55 nga ektarya ti balay iti solarda. Wow, mabalikat pan adu ti resort mo. 50 iti bakada. Wow, inaldaw kang sinasinanglaw. 55 iti manokda. Napangok di lima, manok nabatay. Napangok di lima, 55 ti manokda, napangok ti lima, manok nabatay. Salapay. Salapay, 50. 55 met laeng a nasigudanda bitrasing. Napangok laeng met ang kumimpaga nga natay. Napangokda laeng. 77 ti kabalyoda, maika-78 ni Ingeng. 100 iti baboyda. Wow. Natay di maysa, manok nabatay. 99. Haan, awan ti nabati. Apay ta awan ti nabati? Napanda nakipamunpon. Alay, agkanta tayo ti maysa nga Ilocano song. Oo. Igkamang di ima ni Letlet. Ay na, holding hands da. Alay, nagpatana di imak sila. Mati ka na, mati ka, kura na niya. Nakaigem ka la, ima ti balasang, inigpatam ni Sulingel. Data nga kinabati mo, isu met ti kinauttok mo, animal ka. Ay, ingay, umikkat-katta ka ni Sudalan. Dakayo latta nagarudan. Alay, sige. Agsala tayo, ah. Isalam ni Letlet. Salam. Letlet. Letlet. Ang Letlet. Letlet. Maestro, pasok. Yan. Walang babain. Panagbabainak, maestro, nasobrahan sa mga pinapaitan na. Nagpangato di kwa. Ana nang ammumot, ah. Oh, managbabain, maysaak nga baro. Wow. Lalaing tayo ka na, ne, kumari mo ka. Nakanaburbuyawan. Ne, mabuya na ka pa di YouTube. Oh, agay, agay ka pa dyan ti YouTube, garo, agay, kuna. Agay ka dyan ti camera, dyan ti YouTube, ayan. Alay, sige. Sala kayo. Kaya masal! Palakpakan naman namin ang Adriano! Maysaka nga baro, ket mangas-asawaka. Mangasawaka ti anak ti Manalong. Ta isu makasua. No agarado, agarado kay, agarado kay a dua. Tengnga ti rabii, agriingkayo, aginaradokayo. Arado. Ne, umalis mo. Bumangir, ah. Dua kayo, ah, dua kayo. Ammona mo, pampamalatata na dati, ansisi. Arado, ammom ti agarado. Ah? Tulang. Awan laki, no, ta saludsodem. Ah. Ammom ti agarado. Ah. Ammo ti agarado, Angkal. Angot. Ammom agarado. Ah. Ah, ampep. Ammom agarado saan? Ammo, Papa. Ammona. Ammona. Oh, nia pay ta ammona. Ammom ti agraep. Ah. Angot ka na talaga. Agitugkel, agraep, ammo. Agraep, ammom ti agraep. Ammo, agtugkel. Oh, agraep. Nia oras ti panagraraep mo? Alas 4. Alas 4 ti parbangon. Ti malem. Ti malem. Namaymayat iti agraep ti alas 4 ti parbangon. Apay, ingay? Siyempre, sambutem ti kinasikil ti bunobon ken kinabasa ti daga. Nalaklaka nga itugkel ti bunobon. Sabagay, sabagay. Ammom ti agabuno? Ammo. Ammom. Wow. Sabagay, uri ubbing nga kababattit, ammoda ti agabuno, Suleng. Ammoda? Wen! Kasano? Tumakkida la di kapagayan, abunoda diay. Ah, tatta, at bumulod kami man, Apo, pamilya ni Setnan, Astra family. Dumawat kami man ti aradoyo. Alang aradom datoy paraangan da nagpintas. Akaw ang magkarto arado. Oh, nga madi, kabungol-bulot, awan ti aradoda. Awan ti aradoda, sika ti arado. Ne? Siak ti arado. Wow. Annangko, datoy yan. Datoy met, isuna ti ag-drive ti arado. Sika ag-drive, ah. Atoy niya. Oh, alay, siak ti arado. Bumulod ka tsinilas. Bumulod man ti tsinilasyo, apo. Tsinilas, tsinilas. Niya mo nga pagtartarayan ni Adriano. Atoy. Oh, tatan. Oh. Ingay, sika ti arado. Inya met, nagrigat met ti pamayam kaniakon, animal ka. Oh, ditoy ka, uncle. Ditoy ka. Uray ka lang, ang kapurado. Uray, sakbaymo nga paandaran da ta arado. Tanay, awan iti gasna, full tanken tayo pay. Ha? Ayusan. Tatta, paandaran tayo. Okay. Uray ka, tatang arado, surplus, ah. Surplus na lang ka lang, ah, pa. Sige, gamam niya may isa. Ito yan, ito, ito. Bangkatan. Agarado, agarado, agarado pay adwa. Tingnan ti rabii, kayo. Aginarado kayo. Arado! Ibaba mo na dyan, arado! Ay na, mayat ti panagarado na. Nalain. Uray ka, nakapasa met lang. Nakapasa ka met lang, nakapasa met lang, litlit. Oh, haan ka kano nakapasa. Nakapasa. Kasano ay, tata? Isuna ti arado sa Ah! Sika ti arado! Isuna ti drive! Ayan, datoy yan. Kaya na, day. Kaduan mi ni Litlit. Wen. Sige. Sige, ayusam, ah. Isuna ti drive, sika ti arado. Na! Kasdiay garud! Kasano nga tatang arado? Kaya nga naagayaon ni Ingay. Oh. Basta, agtapag ka laeng. Kamo, ibaga nga mayaam ta aso. Okay. Tulungan na kami, lalaki. Aguray! Apay a? Apay a? Gapu ta akkeb ti daga ni tatangna, pati tambak araduem. Oh, aradiay ni ti tambak. Siak met ti tambak, tapos data nga tambak, adda ti abut ti dakumona. Tapos data dakumo, araduem ta iyawidmo, iitedmo ken ni Litlit, ipasidam. Oh, lay, sige. Agarado, agarado kay, agarado kay adwa. Tingnan. Napisik. Napisik, jugol na. Nagpipigsa met ti panangtibabmo, data ukelmo, animal ka. Nadurudong. Kita man baka nagdugol ka. Nay. No apay kanta nagkiu mo dati nga arado. Kala Santo Niño. Inya na rin na. Ha? Inya na rin na, idiay. Ay, naglunong. Nagkalbas eh. Nagbukol nga ko, natangtang nga. Kasano kayong tali-tali? Ah, hampay nakapasa, Litlit, thank you. Hampay nakapasa, oh, sige, amo nga asawa ni Litlit, haanka nakapasa. Tatta met ni Kisses. Kisses, Kisses. Matagtoy. Ay, nagpintas ni Kisses. Ayan. Ay, pintas na, nagpintas. Sabali pintas na. Adriano ni Kisses. Kisses ni Adriano. Apay ta Kisses na ka na? At kissing na. Ah, ano, ammo kayo, shake hands kayo, Kisses. Kisses. Oh. Ay, di na na. Yeah! Ay, dalan social, ah. Alay, sige. Oh, sige, sige. Holding hands kayo lang, Holding hands kayo, Kisses. Ah. Oh, di bali ta nabaksinan ka? Ah? Nabaksinan ka? Namimbata. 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 Tingi ko anti-rabies. Anti-rabies nga, nalpasan. Nalpasan. Ay, ganam kami, ganam kami. Ah, datoy, ni Kisses, anak isuna iti maysa nga cowboy. Oy, nalaing nga sumakay ni Kisses. Oh, mayat, sumakay. Alay, sige. Kantaan tayo, bay. Ay. Wow, kawawang cowboy. So, kay Mang Mantar. Maysa a baro ket makasasawaka. Mangasawaka ti anak ti cowboy. Agriing-agirabiri, agriingkayo. Agsiksinnakaykayo. Sakay. Ay. Dumawagkami man, Apo, ti kabalyo, yaw. Ne, apay nga ta dumawagka ti kabalyo, adda madadawa nga kabalyo. Kumareng nga, adda ti kabalyo ti pamilya sa na. Awan ti kabalyoda. Awan ti kabalyoda, sika ti kabalyo. Karurupaka met la kabalyo. Siak man ti kabalyo. Oh, sika ti kabalyo. Yamot taeng. Oh, tatta. Oh, sika, alay. Sika ti agsakay ti kabalyo. Ta kitaenna ni Kisses no lalaingka met la nga agsakay ti kabalyo. Sakayam ni Ingen, ah. Agurayka! Apuradoka met. Inayatem met a ta bakanto ket maruspinggi ta palagpagko. Data kabalyo, narasi met ti bukona data. Ammo la unay, lakayan. Alay, sige. Oh, sige. Ay, agurayka, Suleng! Pia! Adda nagdiso diay bukogko, dua nga nagbukel, nagbara. Gimmatang ka palaut. Gimmatang ka palaut. Awan. Awan nga pal-idan ta pabaawanta. Agurayka. Eh, mabalinen, di mabaawan. Alay, agsakayka ken ni Ingen. Kasla met kikit diay appokko. Apay, madi pasungo ti kabalyo. Maysa lang nga ti panagiggemmo. Tapos, di maysa nga imam, isu ti pang-apletmo ti ubona, ta nagtaray. Ay, ammo la unay saktan. Babs! Babs! No agsakay, agsakay kayo, agsakay kayo, adua. Tinga ti rabii, agriing kayo. Agsinsinnakay kayo. Sakay, oy! Ustam, ah, unay met pinagkumit a buknan. Nagimar, nagimar met datoy kabalyo, Suleng, ah. Apay, ah? Kitam dagita gurongna, ne, mabalin nga pagsuratan numero 20. Kisses, nakapasa met lang ni Adriano. Tapok-tapok. Ay, Adriano, madika kano pay nakapasa. Ania kano ti aramiden ni Adriano? Anak nga disnugan. Ania ti aramidenna? Sino met ti kabalyo? Sika met kano ti kabalyo, ta isuna ti sumakay. Wow! Sika ti agsakay. Ay, sika ti kabalyo, ni Kisses ti agsakay kaniam. Ay, no. Ay, no, ay, no. Lalaki ikaw. Maduktulan. Ah! Ay, nakita na kabalyo, nakadata. Oh, sige. Agdata met taon. Alay. Wala, dati mo ti pagsipa mo. Pagsipa mo, di mo pa. Ayo, alay, agparintumeng kadiay. Oh, tatta, sika ti kabalyo, dapat adda met ti agmaya nga kabalyo. O, siya met ti agmaya nga kabalyo. Dapat tubo-tubo met, dati pangnapit ko, at ano, makargaanak ko. Agsikuga pa. Agmaya ngarud. Ayusem ata, kasano nga agsakay ni Kisses? Madi, ah, maruspinggi ka. Madi, madi, dati nga kabalyo nakaunat. Kasdiay, diay inaramid ni, kasta, kasta latta ta no nga masaktan, tata tumengmo. Alay, di tata. Padata, madi, balay. Na, padata? Ni Ingen ba sumakay kaniam? Wan, alay, kayatmo. Kayatmo. Agdata ngem siak ti sumakay. Narigat. Ay, narigat nga talaga. Agpakastoy ka lang, Ingen, adayo ka la unay. Tatta, sika, agsakay ka. Oh, masano na, tatta, kasta. Kaput, agkaput ta, baka matimnag ta. Tatta, kailan makaputapot ti kabalyo nga agsasao. Alay, sige. Oh, sige. No agsakay, agsakay kayo. Agsakay kayo. Sapay nakapultiting natin. Agriing kayo. Ay, di na yakla ka lang, ano? Ay, magkagrado. Ay na, I love you, uncle. Naglaing ka nga makijamming. Ayan. Palakpakan tayo man, Apo, ni Adriano. Ayan. Ayan. Dabay, dabay. Teka lang, apay nga nalpas, Uncle Adriano? Ba, apay nalpas? Tatay, salamat, Uncle Adriano, ta maysaka nga nangparagsak ken nangkissa iti ladingit ti Austria family. Wen. Ket, tatta, kunting katahimikan lang po, pammadayaw ken Uncle Adriano, ta itulodmin, tatay, sinundodaka, ituloddaka met lang. Wen. Dagiti mangayat, Apo, nga makipagtulod, ikikayo laeng likod. Ano, dakes, Apo, ti madangdel, isu, anyo sabsabatan. Ket dapat umuluanan idiay pagbittakan ti init. Yo, di panagtulodta. Daytoy laeng ti maibilbilin ko, Adriano, a. No kayatmo ti agpalagip, Mailiwka kaniami. Agpatpatagikdepka laeng. Wow. Haanka nga agparparang ta managbutbutengkami. Managkigkigtokkami. No amin nga lualo, ipalualomi kaniam, ilimpasmi. Amin nga kaykayatmo, pabbaboritom, ipabalonmi. Kumplito, dagiti sinulid, dagon. Ken ti kaykayatmo nga pabanglo, Adriano, a. Ket sapay la koma, ta nasayaatka nga dumanon idiay pakaykariam. Adu koma ti sumabat kaniam. Makayon, Apo, ta intayo itulod ni Adriano. Ay, nakuya. Ay, Adriano! Ay, paano ko nagkuping ka? Ay, Adriano, ay! Iyunegta ditoy suling. Nagimar met datoy balaymo, Adriano, ta adda pay inodorona. Ay, Adriano, alingka diay nakaykariam. Ay, na, manongko. This brought to you by CR. Sakto to ba? Aray. Ay, na, Apo. Wala na makaturno. Alright, ayan. Salamat ken ni Manong Adriano. Adriano, ayan. Maysaka nga kuya nga nangparagsak, nangted iti liwliwa kadakami amin. Thank you, kuya, ah. Ayan, so, haankayo pay, Apo, nga agaw-awit, ta adda pay, Apo, iti panagsubli-sublimi ni Ingen. Wen. Agsubli-sublikami, Apo, haankayo pay nga agaw-awit, ta ti mabuyayo, kasla halo-halo, Wen. Umun-uneg, umim-imas, rumabrabii, pumipintas. Ayan, palakpakan tayo ng Tia Suleng. Kasta met ken ni Salamat. Naimbag nga rabii kadakayo amin.